Ar chini pastor bo jeswk mansa boni phan use khlai, aijwi nukhung chalogwi phai tongo, je mano. Kosto. Ar tini Tiborok tei kaisa uanamasingcha nukna thangwi tongo, chini khoroksa pastor bini family, bo nijiswo kisa chikonsa business, bo bini income ni hoite kusu gift, chini bisingo kusu okra rokno bo yapharna thangwi tongo. Abo hai sponsor chini bisingo no achai. To oboni bai Paul hai chwng khatorwi se mankha, chwng aboni sponsor. Self reliant nani chini aim. Self sufficient chini aim. Chini church bahai khe chwng strong mano financially. Abo se bahai khe Khristo eba khe chwng kwrwngwi bini mission songchanani bagwi chwng. Bini bagwi chwng suffer khlainai, o fundraise khlainani bagwi. Chwng bini bagwi chwng dukhu nang yasa khlainai, to bini mission chwng songchanai. Rang kwrwi, support kwrwi, abono koiphor rwui chwng khainai. Ar thwiya sakno, kwthang tongsa. O samung chwng khlainai, abo se chini kok. Number 3. Chini missionary rokno chwng bahai khe support khlai mano. Chonghor rokno support khlainani bagwi chwng nukha Jerusalem hai motharok. Mother Church a jorani. Judea tei ha gwnangwi kwbangma jagao bini kothoma sogwinani bagwi o motha initiative nakha. Ephesian, Philippian, Timothy, Corinthian responsibility nakha. Bahai khe sara India jora, sara prithibi o Christian mission eri mankha. Tamo kebo sponsor khaio khe sombhob ya. Aboni sponsor local church. Yakungni simi chwng kaisa model nugwi phaikha, self reliant independent wngmani o local church ni obodan belai kotor. Local church ni sponsor sara prithibi o Kaitor ha songchanai chubakha. Chini Life Vision Church aro bachai tongo. Chini local motha chini sponsor. Tai Tripura ha simi ya, Tripura hani baire. Sara North East, hai khe sara India, hai khe Bangladesh, Nepal, Bhutan, aro phano o mission ni samungno twlangwi thangnani chini mission, chini local church chini sponsor khainai. Obono chini aim. Philippians chapter 4 verse 19. "And my God will meet all your needs according to the riches of his glory in Christ Jesus." Je Jisu Khristoni bisingo je bini chwngsacha tei bini gwnang tongmani onusareno bo chini nangma bebak sukmani. Number 4, together in Christ, building his mission. Khristo bai ek wngwi bini mission songchanani hwnmani meaning. 1 Corinthians chapter 12 verse 27 o kok saka, "Now you are the body of Christ, and each one of you is a part of it." Tabuk norok wngkha Khristoni bwsakni ongso. Norokni jotono o bwsakni kaisa kaisa part tongo. Tar mane pastor bo bini part khlaio, deacon bo bini part local church o khlaio, secretary bo bini part bini khlaijani khlaio, believers bini khlaijani khlaio, tei chwng joto miliwi Christian mission songchanani daityo tongmano chwng khlailaio. Obono Khristo bai baksa wngwi bini mission songchanani yapri se. Number 5, je kisu practical steps chwng follow khlaijaknai tongo je chini Life Vision Church o je bini mission songchanani thangthani. Colossians chapter 3 verse 23 o sajaka, "Whatever you do, work at it with all your heart as working for the Lord." Ja kisu norok mothao khlaio Kaitorni bagwi, abo Khristo Jisuni bagwi norok khlaio, Kaitorni bagwi norok khlaio, Bugra Jisuni bagwi norok khlaio. A concept no twi, a commitment no twi norok o samungno khlai thang. So obo swrapsani samung ya. Swrapsa chini kisa koi laikha, responsibility manlai bagwi mothao kha hamya wnglaikha, paithakha. No, Khristoni mission abo hai khe songchajagwi maya. Continue chini khoroksa tei khoroksani wngwi hamjaklaima nangklaima twiwi chwng Khristoni bisingo kwrwngwi chini je part tongmano chwng khlai ma thango. Number 6, church abo kaisa chini bagwi community, support ni bagwi community. Sudu rang puisani kok simi ya, moral support, prayer ni partner, surima chini logi rwo, samungo chini logi rwo, Christian mission songchana bagwi. Evangelism activities o logi rwo, fasting prayer o logi rwo, church ni kwbangma spiritual activities o logi rwo. Ta samungo local church actively involved wngnai. Abo se bai Khristo bai chwng kaisa wngwi samung khlai. Acts chapter 2 verse 44 oro saka, "All the believers were together and had everything in common." Chini joto tongmani chwng share khlaio. Chini church share khlaio. Jephuru ang field o thango, jephuru pastor field o thango, chini motha chamung nwngmung mwkhwtwng bebak dai rohorlaio. Chwng nangliya, nangliya wngphano maniya. Tlangwi chaidi, khaphuru chaidi, milok chaidi. Chwng phaikhe tei sapta kaisa mwkhwtwng painai. Obono sao, bo bini barini milok ang bai share khlaijak. Nini barini milok tei khoroksa bai share khlaijak. Obono sao, Samung Bijapni chapter 2 verse 44. Obono wngkha Khristoni church building ni model. A model no chwng follow khlainani bagwi commitment swngo. Number 7, missionary rokni, chini pastor rokni morality tei borokni spirituality o financially borokno strong khlaina bagwi chwng support khlaio. Chini mothani elder, chini deacon, secretary, treasurer, motha o je team tongo, leadership team, borok actively mothano grow khlainani samung khlaio, specially financially. Jate borok local sponsor mano. Number 8, local church ni juda juda financial resources develop ma khlainai. Project suru ma khlainai. Nangkhe pukhri, kheto, bagan, juda juda. Abanga songni, je deacon tongo Abangani, borokni rubber bagan motha tongo. Rubber rana kasukha, emni rana rana. Raya ko. Salsa chini deacon narani ang saman tongo. Chini waisa jora rubber rana. Chini support onek kaham khlai. Abo tei chukhaya khli borokni fishery farm tongo, pukhri. Ang kwbangma wngwi tongkha bo, agura kwbangma wngwi tongkha bo. Ano sao. Abo hai kwbangma jagani project. Chini Duhoramo, pastor din sao. Motha o Sunday brum brum janja ja rubber baganni rubber sheet tu phailaio. Tei a rubber sheet kebo nogo twlangya, church o tu phailaio. Abo room, room jak khe bangkha hwnkhe phalwi a rang motha o joma. Abo hai kwbangma resource develop ma khaini motha o. Janja ja availability jo tongmani onusare, manthokmani onusare. Omo chwng khlaio, chwngno financially strong khlainani, tei abo bai Kaitorni mission continue wngnani, tei bini mung chwngsajaknani. Hyper glory Christian. Chwng bini chwngsajakni bagwi ringjago. Number 9, mission ni development belai khe dorkar tongo. Mission activities no, church mission activities no khlai thana khe chini mission ni office, administrative office, communication ni kwbangma facility, spiritual prayer center, tei convention mo hai program, chwng buini aro bara nai choli tongmaya. Chini nijoswo campus, compound tongnani khub dorkar tongo. Aboni bagwi bo chwng resource development khaio. Ar obo chini local motha chwng joto pal miliwi uansuknai. Khristo tamo nai, abono swngnai. 2 Corinthians chapter 9 verse 7 sao, "God loves a cheerful giver." Belai kha kuphur bai tongthogwi rwnai yapharnai borokno Kaitor hamjago. So, tar mane chwng church wngwi, chwng jotono church member wngwi, Khristono hamjaknai borok wngwi, chwng Kaitorni thani chini yapharmungno jeswk mansak kha kuar khe kuar khe yapharnani chaitoknai. Jate chini ministry o financial ni lacking ta phaithung, biyal ta phaithung. Chini pastor financially biyalo kwlai samung khlai maya ta wngthung. Ar o pastor tini je 30 jonani upor chini pastor tongo, o 30 jona mang tongla pastor. Salsa chini local mothani chini bwsarok bo pastor wngnai. Borok bo samungo Kaitor bai ringjak khe borok bo phainai. Borok doctor wngla, karon bo pastor wngnani ringjak, bo pastor wngnai. Sabo sponsor khainai? Chini church. Tini chwng chukya kok mano. Uansukdi tei 10 bosor pore chini obostha bahai. Next 20 years ni pore chwng bahai. Ang nuhuro belai strong financially. Ar tini chwng just 3 bosor boyoso, dudh chai tongmani boyoso, tini 30 jona pastor ni bisingo kom se kom 20-25 jona pastor rok minimum support rwjagwi tongo local church bai. Haikhe o condition no nahar khe chwng buji mano, next 10-20 years o bur thangso. O imang continue kwthang wngma tongnai. O poito continue kwthang tongma. Last yaphar lainani bagwi tithe, ten, dosmangso lainani. Khoroksa tei khoroksano kha bachanani. Mothani chongdari deacon rok responsibility nanai spiritual activities rok yapharno local motha o teibo pholani samung bwtang kagokna bagwi secretary mothani team daityo mano nai, jate motha o teibo strong manani sudu rang puisa simiya chini prayer ni activities o puitu o pal samung khaimano. Motha o jekunu somoi problem achai mano, kok banglaima phai mano, borok bai borok nukhungo kok banglai phai. Tamkhe abo continue chini church o, nini church o, nini nukhungo ta tongthung. Abono bwtharnani bithi kaisa tongo, abo wngkha hamjakma tei nakarma. O bithino chwng available tongdi chini nukhungo tei chini motha. O kaisa kokthai chwngno khwnanani bagwino Kaitor chwngno ringkha. 2 Corinthians chapter 9, verse 7. Each of you should give what you have decided in your heart to give. Norok jotono chongdi, je nini khao nwng bwswk rwnani chongkha. Tini dibo phaisingo chwng omono teibo kok salaina thangwi tongo, suilaina thangwi tongo, decision swnamlaina thangwi tongo je chwng sabo borok bwswk chini bisingo Kaitorni hani bagwi, bini mission ni bagwi, bini mission songcharni bagwi yaphar lai man, aboni bagwi chongmung swnam lai chwng. Jate abo bai continue chwng bini mission swnam thani songchar thani. Kaitor norok jotono hamari khlai di. Sui. Lord Jesus, nwng belai kheno hambai. Kaichi kokthai nwng chini thani tongmani bagwi. Chwng belai jora kisa wngmani bagwi kwbangma kok chwng swbailai chwng salai manliya. Oboni pore bo chini teibo program kotor tongkhe bo khwnajaknai swrwngjaknai tongkhe. Kaitorni phaijani. Chwngno continue chuba phaijani. Tei je kokthai tini nwng chini bisingo tongphaiya kaisa kok, o kok chini jotoni khao nwng tangdi. Mungsa mungsa swmai tangwi commitment swnamwi chwng oro thik thangmanani nwng chwngno chubajadi. Hambai Kaitor, nwng ano chubamani bagwi tei use khlai. Chwng Bubagra Jisu ni bai sano. Amen. Jehetu chini jora short, lunch break ni pore bo chini tei kwbangma activities tongo, abo bai chwng aswk break rok nalai glak, tabuk borok kosto mas khlailainai. Chwng ainai chini ordination ni tabuk continue khlainai. Rok boni yago tei baki chini tei thangrok chwng hainai tei. Belai belai khe hambai. Chwngno chini borom gwnang founder kha bachari kwlangkha. Bahai khe Kaitorni thani sak yapharwi chini mission no kuchugo tisanai. Abagwi ang kha khlaio, joto poito khlainai takhuk bukhuk song kha bacha bai khna, phaidi chwng bini kokthai bai khe chwngno kha bacha rwmani bagwi chwng jotono kha bai khuk bai khe yapha khorogwi hambai rwlaianw. Belai belai khe hambai, tei phaidi chwng tabuk chini o first session o chwng program kholopmani bwkhak thangnaino, haini hai chwng tabuk logi logi no tei kisa session thangphinai. Aboni bagwi suriba bai khe chwng joto poito khlainairokno hamari rwnani bagwi ang koinai chini borom gwnang most senior pastor, chini sir bwskango phaiwi o surima bai khe joto poito khlainairokno hamari yapharna bagwi o jorano sir-no yapharo. Kisa mano swngnai, bo phataro thangjak. Chini baire nongkhorjak borok tongmani se khwnao, norokno please bisingo hapnani bagwi koijao, tabuk chini kwthar panda choli tongo. Please o panda choli tongphuru ayang baire o nongkhorwi ta tongdi, volunteers rok kisa naijadi, dogan rok kisa bathagwi tongkadi, chini dogan rwnai rokno koijao, chini yang panda o, jeno disturb wngya twi kisa bathagwi tongkadi. Hwnkhe chwng kisisa 5 minute jora jora naisinai paithak surimani swkang. Kaisa belai khe kha bachajaknai chwng kok kaham mankha. Hwnkhe chwng phaidi Kaitorno nugwi rwchapmung kaisa khnalaiano. Belai khe khnatotok, ang ringnai chini Duhuram Life Vision Church ni khoroksa bukhuk, bo phaiwi khnatok khe Kaitorno lobwi rwchapna bagwi ang o jorano yapharwi. Rotno Debbarma bukhuk. Okay, hwnkhe chwng kisisa pathakni jora manai, chwng tabuk chini sir borom gwnang phai sok paikha, chwng suri paimani ulono kaisa rwchapmung bwkhak thanglai sinai, o jorano ang chini borom gwnang senior pastor chini sir no suriwi joto poito khlaina hamari yapharna bagwi ang chini sir no ringnai, suriwi chwng blessing yapharna bagwi. Chwng joto Kaitorni bwsa chwng bachalainai Kaitorno borom rwnani bagwi. Norok sak sakni bukhuk bai chwng Kaitorno hambai rwlainai. Chini LMI saichungo kisisa short message rwi thangkha founder Reverend Anand. Bono Kaitorni hamari rwnani bagwi chwng waitham hwnlainai. Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Kuchugo tongnai Kaitor, bo wngkha kaisa uanama singcha miracle. Tipra ha bwswk bosor wngkha saimaya. Tipra ha Khristo Jisu phaimani 90 bosor. O 2024 taklai bai khe 3 bosor kakha. Life Vision Mission kaisa tal khe. Mongkha nwng bai ringjakmani. Nwng bai ringjaknai rok tei mothani Khristo takhuk rokno ringwi o panda chwng phaikha. Chwng oro koinene khe nini mokol bwskango bachajak. Nini yak kwthar bai chini bokhorogo berajak. Nini phola kwthar chwng bai tongo. Chini bwkhao nwng Kaitor wng tongo. Nwng chini samung, tongmung, chamung, lommung, khakchangma, koinene nwng yachak. Jotoni bwkhao Kaitor wng tongphidi hwnwi Nazarethni Subrai Jisu nini mung bai suri sano. Chwng haino hai continue achuklaidi. Chwng haino hai thanglai phiyano chini next chini session o. Tei khe phaidi, chwng aswk jora khorok twiyawi. Chini thaisingo chini rwchapnani bagwi chini choir team ni, borok chini rwchapmungno karwi chwng tei kaisa kwtal khe chini thaisingo ringjak chini special song chwng bini bisingtwi phaidi chwng rwchapmung bisingtwi khlainai haino hai chini pandano haino hai chini bwskango phologwi thanglai phio. Kaitorni mungwi. Ang rwchapnai Jisu nwngno poito khlai. Okay, belai hambai. Chini bukhukno, bo belai khwnathok khe, nini rwchapmung bai khlainai. Haino hai chini bwkhano tongthok rwphima bagwi. Haino hai se phaidi chini tei yabok khorabo. Phaidi hai khe ang jotoni wngwi lama kaisa naiyano. Abo wngkha Psalm number 119, 1 to 8. Psalm number Gitsohita Lokmung 119, 1 ni simi 8. Poriwano ang jotoni wngwi. Majra kwrwi khe tongnairok, Subraiyungni kerong twi tongnairok, borok hamchajak. Bini kok khnai tongnairok hamchajak. Borok bwkha rwsugwi bo sama twi tongo. Borok samung hamya bo tangya, tamo khe bini lama twi himo. Nwng nini phrwngmarokno kaham khe twima dagi kha? Ao, nini raidarok rwksaui tongna bagwi ang ani bwkha bachajak wngma twi wngthung. Hai khe ang nini dagimungrokno kaichomwi naiwi tongwi lachima singsa wng glak. Ang nini kerong raida kahamrokno swrwng phuru khe bwkha swtrang bai khe nono hambai rwnai. Ang nini raidarokno twi tongnai, ano uaisa bai ta yakarja di. Omo wngkha Kaitorni kokthai. Phaidi hwnkhe ang o jorao tini chini kwtal Life Vision Church bai songchajak tinini o chini Foundation Day o, third Foundation Day o chini haino hai chini mothani nangkukma chini chubachu chwngno phan tei chini samung teibo kaham khe tangjakna bagwi chini motha, kwnwini motha, kainwi mothani, chini mothani okra deacon chwng tini chongnani bagwi thangwi tongo. Abo chini mothani kwthar tei kubui tei koinene tei Kaitorni samungo chini mothani teibo uanama singsa Life Vision Ministry ni chwngsachani bagwi tini borokno chini kwthar o pandani bisingtwi chwng borokno chongmung chongwi rohornani bagwi ang o jorao chini tinini kwtal kainwi chini motha ni chini deacon candidate rokno ang chini stage bwkhak phainai, ang bachanani bagwi ang koinai, ang ringnai chini twi hasing Life Vision Church ni chini man gwnang chini takhuk okra Pramod Debbarma, ang bono chini bwskango stage o phaina bagwi ang koio, borok ayuk sai tong, sai tong. Aboni yagulo chini Chukhaya Khini Life Vision Church ni chini haini hai chini mothani samung tang bwtang je samungno naithok tei pastor ni chubachu tei kaham kubui bai khe Kaitorni samungno mothani seba khlainani bagwi chwng haino hai chongnani bagwi thangwi tongo. Chini man gwnang takhuk okra Don Kumar Koloino bono bo haino ang ringo. Phai bwsa phaina bagwi. Hai khe ang suriwano. Chukha tei swngcharni bubagra, maigra Apha Kaitor. Subrai nono tini o hwnkchang jorao chini Life Vision Church tini bai khe third foundation day. Philthang haino hai chini Life Vision Church songchama salno chwng poito khlaimani salo. O Subrai, nwng tono tini belai kotor nini hamari bai, nini chubachu bai chini Life Vision Church ni bwskangni church ni seba khlai thani o ministry o teibo chwng phan baksa khe phan khlai chwng samungno tang thani o. Tini Kaitor nwng chwngno belai jora kaham bai chini motha kwnwini nwng chwngno haino hai rwphikgo Kaitor chini church ni samung seba o. Pastor no chubanani bagwi, mothani kwthar panda khlainani bagwi, tei chwng tini chini joto Life Vision Church ni ministry o chwng tini mo hai khe teibo khor teibo kaham khe chwng torwi thanglainani bagwi. Kaitor nwng chwngno yapharkha chini tei hasing Life Vision Church ni chini takhuk okra Pramod Debbarma. Subrai, haino hai nwng chwngno yaphar phiyokha, Chukhlaiya Krila Biden Church ni chini mangwnang takhuk okra Don Kumar Koloi no. O Subrai, chwng tini o kwnwi mothani kaisa kubui tei kwtharni yapharmung chongmungni panda chwng khlaina thangwi tongo Subrai. Nwng chini o chongmung panda hwnwi chwngbai baksa tongphaidi. Chini Life Vision Church ni chini founder ni bisingtwi. O Subrai, chwng tini mohai kheno bwskango nini uanama singsa. Tei chwng ma khe twrwk twrwk khe nini mothani samungno, nini ministry, nini Life Vision Church ni naharmungno chwng supungwi manani Kaitor nwng chwngno blessing khai. O bebak ni thani yapharo surima Jisu bai snam. Phaidi hai khe Pha, Sajla tei Phola Kwtharni mung bai chwngsacha wngthung. Amen. Kwthang Kaitorni bisingo Kaitorni seleng, the Most Reverend Founder and President Life Vision Church, Khasukni Sir, ang Reverend Sanjit Debbarma, Mission Director Life Vision Church, nini thani deacon ni kwthar chongmungni bagwi chini motha bai chongwi najak okrarokno yapharo. Borok chini mothani raidani mote twi je chongjak kha. Nwng poito de khlai je borok Kaitorni kwthar mothani kwthar samungno tangnani chukjak hwnwi? Borokno chini mothani mote twino chongjak kha. Motharok o bukcha surima bisingtwi tei Kaitorni thani sanma bisingtwi borokno mothani deacon chongmungni bagwi najak kha. Chwng poito khlaio, borok o kwthar chongmungno yachakna bagwi chukjak hwnwi. Kaitorni kwthar samung kwthar lama twi wngo. Bible ni mote twi tei chini Life Vision Church ni mote twi. Kaitorni kiriya, mothani kok narwkya, chuak maikham bai lomjak, tongmung hamya bai kubuljak, borokno deacon chongwi manya. Phiya motharok o bukcha tongwi Kaitorni thani suri sanma bai Kaitor borokno chini mothani deacon samungni bagwi chongwi nakha. Kaham khe amjogwi naima bisingtwi tei Kaitorni guidance bai borokno borok kaham tei chukjak hwnwi poito khlaijak kha. Aboni bagwi ang borokno Kaitorni kwthar chongmungno yachakna bagwi ringo tei borokno Kaitorni bwskango tei Kaitorni borokrokni bwskango swmai tangna bagwi dagio. Ang Pramod Debbarma, Kaitorni bwskango tei joto poito khlainairokni bwskango swmai tango tei deacon-ni kwthar barjarokno khlaina bagwi sak yapharo. Samung berdokni bwtang tangsani simi tangsnini bwtango samung verse 6 ni 1 ni simi 7 tei First Timothy 1 Timothy rem 3-ni rem 3-ni simi rem 3-ni bwskang, rem 3-ni bwtang tang 4-ni simi tang 13 tang 13 tei jorani First Timothy First Timothy verse 3, 8 to 13. Bwtango bwtango je elembakni phwrwngmung tongmani abono bujiwi ang sak muchungwino tei tongthokma bai kheno o swngcharno swmaino tango. Ang office ni dagimungno mannai tei Mothani bebak, Mothani bebak samungno, Kaitorno borom rwui seba khlainai. Seba khlainai. Ang Kaitorni thani tei mothani thani kok narwknai. Borok tei poito chajaknai borok wngwi tongnai. Ang ani sak sakni kung chukma tei hamya muchungmarokno romwi tongnai. Ang ani saichung sakni simi kaham uansugwi samung tangglak, tei ang rang puisa-o tei barja manmano mungsabo samung chaya khlaiglak. Kaitorni kwthar chongmungno poito khlaima bai tei chongmung Kaitorni muchungma twino chongjak kha hwnwi ang yachagwi nao. Ang Kaitorni kokthaino kaham khe swrwngnai tei mothani bwskango phunukmari gwnang tei barja gwnang borok wngwi tongnai. Borok wngwi tongnai. Ang chamung hamya, nungmung hamya tei borok hamya bai kwrwngwi Kaitorni kwthar chongmungno sak nangya khlaiglak. Kaitorni kwthar chongmungno sak nangya khlaiglak. Kaitor ano phan rwma bisingtwi tei Phola Kwtharni suar manma bisingtwi Kaitorni mothano rak rwna bagwi je mansak ang samung tangnai. Rak rwna bagwi je mansak ang samung tangnai. Ang ani nukhungno kaham khe naikolnai tei chini mothani poito bai gwdaljak khe ani langmano mothani bwskango tonnai. Ang ani Kaitorni bwskango mothani thani tei ani nukhungni thani kok narwknai borok wngwi tongnai, tei chini Bugra Jisu Khristoni khairokma bisingtwi digoni barja kotor rwjakmano rokhokna bagwi ang tiyar tongnai. Rwjakmano rakhokna bagwi ang tiyar tongnai. Ani seba khlaima mothani thani Kaitorni hamjakmano phunukthung, tei ang Kaitorni bororokno bwkha bacha rwnai borok wngwi manthung. Aboni bagwi kwthang Kaitor ano chubathung. Amen. Amen. Norok audience motharok surima bai khe Kaitorni phaising tiyai tongdi, tei Kaitorni kwthar chongmung borokni sakao phaithung. Abo belai serious. Kaitorni Phola Kwtharni phan tei chongmung borokni sakao phaithung, jephuru chwng borokni sakao yak bai surio. Tei tini ang bai baksa oro chini bisingo chwng bini sinimung puila o khlai paikha. O chongmung ni special pandao bo chwng bai baksa Kaitorni hamari tei chongmung bini sakao tongmani aboni hamari bo chwng bai bakna phaio. Ang koinai chini belai chakra, most senior pastor, Pastor Subodh Debbarma, bini sakno bo bwskango ang bai baksa phaio. Borokni sakao chini kwtal deacon rokni sakao yak berwi suriwi chwng borokno chongmung bo thangna. Kuchugo tongnai Kaitor, nini mokol bwskango o takhuk khoroknwi achukjak, chwng joto nukjak. Nini Phola Kwtharni phan borokni bokhorok sakao, borok mokol mukumui thiyasa, light vision ni samung tangwi thanai. Joto barja rwjakmani borok abono khlai thangnani bagwi gosijak. O kwthar samung nwng borok bai tongo. Chini founder ni bisingtwi o samung khlaijak kha. Nini khairok, nini hamjakma, nini khairokma, nini chubachu bo nango. Kaitor nwng borokni bokhorok sakao yak kwthar khe berai thiyasak samung borokni bisingtwi khlai di hwnwi Nazarethni Subrai Jisuni mung bai suri sano. Amen. Chongjak Maiti Kondok, borok yasku sumui tongnai, continue, kosto khe ma khlai. Continuous chwng borok bai kwthar samung khlai thangwi tongo. Abo chini jotoni bagwi jugalijak ya. Chwng chini chongjaknai Deacon Kalumni bagwi tei chini okrarok tei chini kwcham Deacon rok. Sound. Jephru Bugra Jisu o swngcharo tongphuru, bo bini sagrirokno obo dagi kwlangkha je roti tei angur bwtwi nawi. Abono paithakni chamung bo arrange khlaimani. A sakani khe khotolo achuk bai phuru bo sakha, "Hei, nadi, omo ani bahan." Norok jephru kuthum lai kalai, norok ano muitu khlai. Tamni khe omo ani bahan norokni bagwi kakmani. O kok sawi bo sagrirokno salbrum muitu khlaina bagwi jephru phano kuthum lai kha khe roti swkagwi bini mungwi bini bahan tei uansugwi chanani kok se. Tei bo bai khe angur bwtwi nawi bo bini sagrirokno sao, "Omo ani thwi, nwng omo nwngdi, tamni omo swmai kwtalni thwi, je norokni sumsok susajakna bagwi o Calvary kruso." Oro je roti tongo, tei angur bwtwi, obo represent khlaio Bugra Jisuni bahan, tei bini thwi bwsakao kakmani tei yormani. Borokni deacon kwtal taklai chwng manphikha, Liberian Church, local church o deacon ni samung khlainani bagwi. Tini Subrai Jisuni bahan tei thwi yachakma bisingtwi borok swmai tangkha, tangnai, swmai tangwi paikha, kok rwkha, tabuk Jisuni bahan tei thwi yachagwi borok swmai narwkmani commitment borok swmai. Boni bagwi norok jotono swima bisingtwi Kaitorni phaising naharwi bono borom rwi tonglaiya je jorao ang aboni seba khlai. Surinai. Kaitor, ang nini bagwi oro bachajak. Nini kwthar samungno khlainani bagwi nwng ringkha. Ang chukya borok jano. Borok rokni mokolo ang chukjaya. Ang sumsok borok jano. Ang mungsa sijaya. O Kaitor, nini bisingo kwbangma rohosyo buijak kok tongma rokno nwng kaisa kaisa khe khulugwi rwo. Abono simi se chwng buji mano. Nwng chwngno saya sak jora, nwng chwngno reveal khlaiya sak jora, nwng chwngno message riya sak jora, chwng mungsa nini aroni bujimung manya. O Kaitor, tini nwng chwngno a revelation rwkha, tei chwng kisisa buji mano, tei chwng nini samo phai tongo. Tini kwthar chongmung nini thani yaphar, je khoroknwi deacon nini thani chwng yaphar, tei borokno nini o bahan tei thwi ni ruk ba angur bwtwi bai o rutino charwna thango tei chwng yachakna thango. Nwng hamari khlai di o angur bwtwi, nwng hamari khlai di o rutino. Oboni bahan, oboni bwthwi wngthung. Tei omono chawi chwngno sumsokni poja rujunani ya, buj thumjaknani ya, tamo khe nini hamari yachagwi mannani se nwng chubachu. Hambai o kwthar samungno khlai thani nwng chubamani. Obono nwng tangdi nini kwthar yak bai tei nini kwthar kha. Jisuni bai suri. Amen. Lord Jesus Christ, obo nwng cross sakao sumsok gwnang borok rokni bagwi swkakmani a bahan. Obono nwng kwthar khlai di, nini yak bai tang. Holy Spirit, nwng obono tangwi kwthar khlai di. Tei obono chanai rokno nwng hamari khlai di. Obono baknairok phano. Nini mung chwngsacha. Jisu. A jorao Jisu bo bini sagrirokno narwi hai hwnwi sakha, "Hi nari, jadi, obo ani bahan norokni bagwi kapmani. Ano muitu khlaina bagwi norok obono jadi," hwnwi 12jono sakha. Boni yagulo bo angur bwtwi yak khurino bini kwthar yago khochaui naui sagrirokno saui kha, "Omo swmai kwtal, ani thwi, norokni sumsok suchajakna bagwi abo yorkha, norok omo nungdi. Jephuru norok omono nungo, ano muitu khlai." Bono muitu khlainani bagwi bo angur bwtwino bini thwi tei bono soi nangnai bo sagrirokno dagi kha. Kwthar kwthangsa Kaitor, nini bahan tei nini thwi ni chwng omono yachago, kwthar khlaijak yachaknai nini borok rokno borokni sakni joto hamya rokno khlai. Jisu. O Subrai, Hallelujah, ani khao muitu mano. O Subrai. Hallelujah. Ani khao muitu mano. Chukha sakani ongkhorwi bole chwngno mwthangnani phaikha. Borokni sumsokno sunani bagwi bwsa kwthwinani ha. Borokni sumsokno sunani bagwi krusa kwthwinani ha. O Subrai, Hallelujah. Ani khao muitu mano. Phaidi. Lord Jesus, nini o kwthar panda chalok thani tei yachak thani chwng kwbang. Nini bahan tei nini thwi chini sakni ongso. Yachaknairokno nwng hamari khlai. Tei yapharnairokno hamari khlai. Nwng chwngno mwthangna bagwi nini hamjakma kotor kros sakao phunukha, nini bahan tei thwi sakao. Aboswk commitment nwng yapharkha, sacrifice nwng khlaikha, bolidan nwng khlaikha. Abo haino tini chwng tei nini chongjak bai kiphilwi nini mothani samungni bagwi sak yapharwi samung khlainai. Nwng chwngno jotono Jisu, Jisu. pal khe kisa bacha laiyanw. Chwng bisisa chini khak yak tei chini kha kuar bai chwng Kaitorni thani o chwng phaidi, kisisa chini sola-o chini yak laiyanw. Chwng Kaitorno hamjakma bai, chini bwkha-o kaisa khatungma bai phaidi chwng offering phaisingo chwng thanglainai. Phaidi hai khe chini choir team no ang rwchapnani bagwi koinai. Rwchapmung tangsani bisingtwi phaidi chwng. Jara baireo tongnairok, norok bisingo hapai baidi. yapharma tongo. Manai nwng le, manai nwng le Kaitorni hamri. O takhuk song, o takhuk song, o bukhuk song, o bukhuk song, o hodarok, o hodarok, o dopharok, o dopharok. Manai norok Kaitorni hamari. Manai norok Kaitorni hamari. Manai norok Kaitorni hamari. Kha kwthar bai nwng, kha kwthar bai nwng yapharma tongkhe, manai nwng le Kaitorni hamari. Yakuar bai nwng yapharma tongkhe, manai nwng le Kaitorni hamari. Manai nwng le Kaitorni hamari. Sibuk kaisa rwna nangmaro. Abo le Kaitorni manthai se. Hakhe sigwi nwng rwui tongkhe. Abo le Kaitor yachakya. Yapharma tongkhe se yapharwi rwjaknai, bini nukhungo hamari manai. Yapharma tongkhe se yapharwi rwjaknai, bini nukhungo hamari manai. Bini nukhungo hamari manai. Bini nukhungo hamari manai. Bini nukhungo, bini nukhungo hamari manai. Phadi hingke chini tini o phatini bagwi swinai taklai chini third chini foundation day ni chini convener chini pastor Dilip ni surimung bai phadi chwng o offering no yapharlai. Chwng mukum laiano surinai. Chuknohani Apha Kaitor, nono jora belai hambai yapharo Kaitor. Nini hani bagwi Kaitor, uansukmung kotor khlaiwi Kaitor. No chwng nono kha bai khe yapharwi mankha Kaitor. O Subrai, nwng chwngno sao dagio. O Kaitor, nini mothani bagwi ang kwsrangmani, abo ano kobor cha sio sao Kaitor. Subrai, tini chwng oro joto phainai rok Kaitor. Nini hani bagwi Kaitor, chwng kha kuar wngnai Kaitor, nini thani yapharwi malai kha Kaitor. Nono hambai Kaitor, o present no nwng tongo Kaitor chwng bai baksa. O Kaitor, nwng chwngno naikol, o Kaitor. Bubagra Kaitor, teibo ul panda rogo Kaitor, bwskang phai tongnai panda rogo Kaitor. Chwng teibo kha baksa, mwkhang khorang kwchwng khlai Kaitor, kha kuphur bai khe Kaitor nono yapharwi manani bagwi. O Kaitor, o Subrai, o hambai, o Kaitor, nini bwsarokno yak kuar bai khe yapharwi mankha Kaitor. Obo nini hani bagwi Kaitor, samung thepajak se. Nono hambai, Subrai Jisu, nini mung bai suri sao. Amen. Phaidi chwng twrwksa khe achuk laiya na. Hai khe phaidi chwng o jorao chini tinini je kwtal Kaitorni mothani samung khlainani bagwi je tini chongjaknairokno chwng bono borom bai chwng kaisa chini Life Vision Ministry bai official bai khlainai swnamjak certificate. Chwng bono declaration nani bagwi thangwi tongo. Boni bagwi ang o jorao chini Life Vision Ministry ni chini tangphang okra, founder and president no ang o jorano yapharo. Phaidi se. Haikhe ang o jorao ringnai chini deacon, chini tei hasing Life Vision Church ni chini mangnang takhuk okra Pramod Debbarma nang bwskango phainani bagwi ringo. Aboni yagulo chini haino hai Chukha Yakhli Life Vision Church ni chini mangnang takhuk okra Ton Kumar Koloi no ang chini bwskango bwchana bagwi nai ang koi. Tei. Oro kainwi certificate, kaisa ordination, abo permanent lifetime ba certificate kunu change wngya abo tongphlai. Tei kaisa hwnkhe deaconship ni certificate, jeta validity 1 year next of, 2 year next of, 3 year next of, 5 years, abo hwnkhe lifetime deacon ni certificate rijaknai salsa. Abo joto deacon rok commitment tei borokni samung ni uporo sokar daityo rwnai. To obo norok jotoni wngwi deacon ordination certificate tai deaconship certificate bo wngya. Hambai. Chwng jephuru certificate yapharo, aphuru norokni yaphang khorokma bai teksa kha bacha rwphidi, tei khano kha bai kha, yak bai yak manjur rwphiro. Chwngno hai hai bwkhano tongthok rwo. Hai khe haino hai chini Aboni yagulo chwng haino hai khobor mankha je chini oro khoroktham deacon thangnai bisini ordained deacon tongo. Pajana tongmani bagwi sokpaiya sori hamya kha. Thangnai to borokno chwng 1 year ni deaconship ni certificate rwkha. Tai mothani belai kheno performance kaham tei borok motha o leadership rwmani chwng nukha. Aboni bagwi motha khusi, tei borokno continue deacon ni samung khlainani bagwi motha borokno samung dagimung rwphiro. Boni bagwi thangnai ekta bosor ya, tabuk khe borokno deaconship ni next 2 years tenure ni bagwi, 2 years term ni bagwi haino hai Life Vision Mission ni tei borokno yapharjak phinai. To borokno certificate yapharna bagwi chini, tinini chini narwai chini Subal sir, koinai bo phai borokno twi yapharnai. Tabuk kisa jora ama ma lok laijanai ko, borok maya bujak bai kha sai mano, hai phano chini mami le India borok thakur ma je tabuk. Hambai. Chwng specially tini je deacon ordain wngjak, je deacon commission wnjaknai rokni bagwi, plus chini joto mothani bhobishyotni deacon rokni bagwi, secretary, treasurer, elder, motha joto leadership wng tongo. Teibo kwbangmano deacon wngnai salsa. Karon Bible o tongo je deacon ni responsibility ni kok. Abo biblical format. To tabuk borok ni bagwi kisu nangkukmani kok tei chini jotoni bagwi nangkukmani kok. Chwngno phwrwngnani bagwi jora nanai. Je belai khe chini khachuksa, chwng bono kunu khibi maya. Boyos wngjak abo chwng bai baksa bo khachuk tong manliya. Tamo je kono somoi nongni local motha o kwthwi panda, kailai panda, no bono mana muchungo khe ringdi. Kisa boyos wngjak abo thangphai, kisa gari bhara ri rohorjak kha, aswk. To bono chwng mankha tini haino hai. Jesuk somoyo, jesuk somoyo bono bo tiyar. Chwng tei kisa sohojog khlai tonglainai ekta jora. Chwng chengmani bo lerkha ba, 9ta cheng tongmani, kwbangmano borok rok khapai manlai, sopailiya baksa, bai chwng 10ta o se chengchio, 1 ghonta late wngkha chwng chengmani. Boni bagwi paimani 30 minute late wngsinai, 12:30 paina tongmani, ba 1ta, kisa sohojog ma solina, bai jora kaham chwng tei manlaiya. Abo bai ba jora nanani bagwi chini borok no Sudhir sir no koijak. Yapha khorok laino. Kuchuk sakani Kaitorno belai hambai. Ang Kaitorni kok nongno sanani bagwi phaiya. Ang 3 bosor kamani norok bai malaina bagwi se phaiya. Tamni bagwi Kaitor nongno hamjakma hai, ang bo nongno belai khe hamjago. Norok ano hada hamjak hamjakya saimya, hamjak khe yak tisai phunukna naijakna. Hambai Kaitor. Ang belai uanamani 1.5 mas wngkha, 45 din kha. Nwng ready tongdi. Chini life vision, salsa nuai holongnai, nwng aro ma phainai. Kok sanani saya. Phaina phano ang belai khe uanakha. Tini phungo poijonto ang topic maya, moto maya, tamno twi kok sanai. Ang sunghoka, nongni theme tamo? Kisisa phano nogo pori phaiya. Hwnkhe belai kirimani kharna muchungwi tongkha, tam thangni abo je kok sainai. Naiba Simnani director Ashok Jano phone khlai. Ang Ashokno belai kirio. Tamni bagwi borokno hamjago tei thamchi kutung. Ang jephuru Aizawl-o, oya Shillong-o, watwi sek sek, ani yakni keplen mobile nosto wngthangkha, twiyo kochogwi. Mobile kwrwi. Ang thuruksa cha dogan nai bai malaikha, aro yaphao number swi thangmani, abo bai bono phone khlaikha. Sir, nwng biyang kwmakha? Khlai sini khlai, khai sini khlai, naikha, maya. Ang sakha ani mobile kwmai thangkha. Mobile kwrwini bagwi ang khoroksa cha dogan nai khoroksa Nazir Hussain bini phone bai mo bini da khe i. Sir, nini account number rohordi. Ani account number alo logini rohorkha. Bo ang phone paina di tabukno sim kwtal rang rohorkha. Sim kwtal, mobile kwtal mankha, kom dam baino bo bai kok sakha. Ang chubamani manwi ang belai khe bono kirio. Haino hai abo kwma wngkha. Tei waisa chuba phiyokha. Tabuk khai kwmaliya mochomwi ma tongkha. Tamo twi kok sanai? Borok to kuthumnai, 500 phangthung, 400 phangthung. Ang nokni borok bo nwng tamo phano se tamo kok sanai. Ang suri naikha kunu uttor phaiya tamo sanai. Bomono twi sanai. Khristan to kwchamo tongo, kwtalbo tongo. Tamo sanai. Ang khub suri naikha, 25 bosorni swkango Calcutta o Alipur Duaro ang girja khlaimani tongo. Abo wngkha Life Vision Church. Abo 150 bosor kakha abo. A church, Life Vision Church. Aro ang kaisa manwi paikha. Abono sasinai hinwi tini. Tei ang Shillong o Water River Church o ang girja khlai phuru o ang kok thaisa manwi phaikha. Abono sasini oro sajaknai advance ano rohorya phano hinwi phaikha. Norokno belai nugwi bwkha tongthok. Ani boyos khoroksa sabo agini haino agini hai nugo. Ang khe agini hai wngliya. Ani 32 ta bua tongkho, mokol bebak thik tongo. Boyos agini haiya, boyos wngkha 73. March ni 4 tarik phaikhe laisinai. 73 bosor lai thangsinai. Kaitorno mama hwnkhe 54 bosor, 54. Bangladesh ni juddo ni 1 tarik August o. Hwnkhe norok bobo hai nuk saimaya. Ani life 73 bosoro, ani 54 bosor Kaitorni samungo. Khoroksa phano hi pastor sobo cha nwngdi rwnai kwrwi. Ekjon phano rwnai kwrwi. Believer church ni ani kono pension kwrwi. Pastor life ni kono pension kwrwi ang. Ani 1 taka phano kwrwi. Ani mission tamo? Ani sponsor sabo? Ani mission khe Kaitor se. Ani sponsor Kaitor se. Ang kono borokno depend khe choliya. Abo hai borok se ang. Kebo yak kisa yamala ano khoksa rang chalogo hwnwi. Kono believers, kono missionary sai lama maya. Tamni bagwi director Ashok simi se ano mobile paithani rang rwo. Chini sponsor sabo? Chini naharmung sabo? Chwng abono sisi siya. Ang khoroksa mokol mukumjak pastor. Ang bisongo thana hwnkhe thangwi maglak, khoroksa borok yak romwi ano ma twinai. Bwsang bisongo sagwi nai. Tipra hani Khristan rok yak romya khe sogwi manya bisono. Mokol kana wng thanglaikha. Ang sak sak se bebak nugwi tongo, ang tamo sponsor. Ang auto kaiphang thangmano, gari kaiphang thangmano, just phang thangmano. Ang tamni konano romwi thanai. Ang kebono romya. Kaitor ano kok saka. Nwng kebono romya. Jekunu borok, jekunu kuthum jaga nwng kok saidi. Je khwnanai, bo thangchanai. Je khwnaya, tola thangnai. Nwng o sahos twi Nowai Hall o Life Vision ni thani kok sai. Mungkha kaisa Life Vision, langmani naharmung, nwng borokni achaikha ma thwinai. Thwimani yagulo borok thangnai, na naha nwng nini o chai nwngwi dalan sofa set o achukmani, ponso thumani, fan AC o abo tongla. Chuknoha salsa nini ma uansuk. Ano u takhuk, u abo konawa hoda. Jekunu jaga thangkha ang bono mano. Nukhe sahos phaio. Nukhe bo warani khe Kaitor ni phan dali asa tongthok. Kaitorni samungo thik thik. Aboni bagwi Johon 3 odhyay 16 pod pori di sudu. Ang 16 pod pori. O hano aswk hamjakkha. Kaitor swnammani hano. Swnammani yagulo tamo? Bebak swnambaikha. Tai last o khe sakno kosolwi bo Adamno takkha, Adamno mokol phiri operation, bo se doctor puila operation khainai. Ebino takkha. Adam ebino operation khlainai bekreng nai se ebino tago. Ar Adam ebino puila prithibi ha saka kainai wngkha Kaitor. O ha saka puila kaijaknai khe Adam ebi. Operation khlai bekreng tikhlai ebino takma bo Kaitor se. O Kaitor bebak sabaikha. Last o khe bo tamo saka, Adam bai ebino hachal thangkha Kaitorni kok khnaya. Bo saka, o bebak sal nono rwkha. Salsa paithago, kokti sal kwthar sal, a sal wngkha ang lenglao. Norokbo lengla di. Phaidi chwng lenglama jagao kwrwng kuthuk. Ang o salno se hamari rwnai. Robibarni salno se Kaitor hamari rwo. O salo nini mal mata kebo kunu samung ta khlai di, nwngno ta khlai di. Tamni bagwi ang nono hamari rwnani sal, o salo phaidi. Phainai kiri girjao. Robibar magwnang wngjago. Kaitor sabo o salno chang chongwi nao, phaidi Adam, phaidi Ebi. Adam Ebini sumsok wngwi thangkha bebak bororok. Kaitor bai hachal wng thangkha. Kwthar salno yachagwi hamari manai kwrwikha. O Tiprasa, koi hajar bosor norok Tiprasa hwnmani, koi hajar kwmai thangkha. Kaitorni hamari no chwng saimaya. Robibar hwnkhe doctor, Robibar hwnkhe bwkrajwk, Robibar hwnkhe bebak, girja nok biyang saimaya. Yang le Kaitor sao a salno chang hamari rwnai. Aboni bagwi se o sal. Ang saichungno chini takhuk Isaacni tei chini o morok rok sakmani nani bwkha belai nangkha. 73 bosoro ang o kokno. Borokno ang Kaitorno mukum twi ma surkha, Kaitor o rwchapnai ang hamari khlai. Bono rwchapkha yapharmani. Kaitorno yaphar. Chini founder bo sana. Ang khe tini nokno koina muchungo. Kaitor nono aswk hamjakma bai bini songdari sajlano rohorkha. Johon 3 ni. Bono je poito khlainai, biswas khlainai, komor yaui mwthangjak khlai manna twi, aboni bagwi chwng no mwthangwi rohor. Kaitor aswk hamjak kha, Noai holo je phainai rokno. Bini songdari sajla Jisu Khristono chwngno mwthangnani bagwi thangdi, nwng borokni bodla kruso khachi bwtharjagwi di, hakoro phobjakdi, saltham salthamni ulo bachai. Chwngbo bini poito bai kroso thwikha, phobjakkha, salthamni ulo kwthang bachaikha. Sana thangna phuru bo tamo salangkha, o ano hamjaknai takhuk bukhukrok. Norok thangdi, kothoma kaham piridi. O kothoma kaham pirnani bagwi se Life Vision bachao. A daityo se nokno yapharo. Tamno kothoma kaham sabni Jisu Khristoni tamo Kaitorni aroni phaikha, biswas khlaidi. Biswas khlaikhe bo tai thwiliya, bini atma sokno sorgo. Aboni bagwi se biswas khlai. O biswas khlai di hinwi sanani bagwi se Life Vision 30 jonani upor Kaitorni samung tangnai. Deacon sat jona, teibo phai tongo, teibo phai tongo, Life Vision langmani naharmung. Moses no sakha, nwng Sinai hatai o talangwi ma thangnai o Israel jati rokno. Life Vision no sakha, O Tipra hani nono Jisuno poito khlainairokno tei dului mokol mukumui thwiyasak thangdi Sion hatai chuknohao. A daityo se chwng tini o. Aboni bagwi kaisa porisino norokno khwnana bai bujinani bagwi. Galatia 4ni 6. Norok Kaitorni bwsarok se abono phunukna bagwi Kaitor bini Sajlani pholano chini bwkha bisingo rohor. Kaitor chini bwkha bisingo pholano rohor. Phunuknani bagwi nwng tamni Khristian tongkho, life vision. Bo mission, life vision. Mission kwbangma tongo. O hayungo Khristian mission kwbangma tongo. Tai nonobo tongo. Ramkrishna mission ko, Ananda mission ko, Sri Chaitanya Krishna mission ko, tai Satsanga mission ko, Health World Organization mission ko, Swasthya Doptor mission ko, Water Supply mission ko, bodrai bod mission. Kintu chini mission hwnkhe tamo? Jisuno kothoma kaham phina bagwi kaisa bumung nalaikha, life vision. Chini jotoni langma naharmung biyang chuknohao. Abo Galatian chwngno. Tai Johon 14ni 6o tamni saka, Johon 14ni 6o kebo muitu tongo, "Angno kubui, angno lama. Ani bisingtwi phaiya hwnkhe nwng ayang jesa phano chesta khlai thangwi maya." O kothomano tini pirnani bagwi se Life Vision ni chongjak deacon, pastor, borok Life Vision, bo jaga thana ba sorgo o. Tamno twi Jisu sao tamno. Bo saka, "Ang se kubui, ang se langma lama, ani bisingtwi phainai, bo se sogwinai, ani bisingtwi phaiya, jesa phano tongthok sogwiya." Aboni bagwi Babylon Tower baio, Babylon hao sorgo thanglaina bagwi se tower swnam baio. North East ni phan khe tei torana. Sorgo direct thanglai sinai tower swnam laikha. O Airtel tower hai. Kaitor saimakha. Tamkha. Brum sa sobai thapla chari rwkha tower no. Hazar hazar phobjagwi thwikha. Nwng jesa phano horo hapung kudi chesta khlai tongdi. Bathong bai tongdi, rwchabwi tongdi, mwsai tongdi, jesa phano tongdi. Jisuni bisingtwi ang. Johon 14ni 15, norok ano hamjak khe ani kok ma khnanai. Norok ano hamjak khe ani kok ma khnanai. Nwng hamjakma kwrwi Kaitorni kok khnaya. Nwng hamjakma tongo Kaitorni kok khnanai. A kogo se, a Kaitorni kogo se, Johon 1ni 11 tamo se. A Kaitorni kogo, Kaitor tongo. Kogo Kaitor. Nwng kok se khnaya. Bahai khe nono Kaitor hamari rwnai. Nwng Kaitorni kokni mote se tongya. Kaitor nono bo bahai khe hamari rwnai. 21 o tamni sa, ang ani kokno khnaui abo hai khe tongnai borok bo se ano hamjaknai. Ano hamjaknaino Aphano bo hamjaknai. Ang bo bono hamjaknai, phiya bo bai nukjaknai. Saichung chini founder nukjakha, nukha. Kaitorno nwng hamjak khe, Kaitorni kok khna khe, chwng Kaitorni kok se khnaya. O Kaitor, ano Maruti ni kare S model Tata rwdi, Rover 40 kani khalai rwdi. Ang dugan rwkha khe salo 200 300 borok phainai, 10-12 hajar kamai, suri laimani thanglai liya tai. Manani bagwi suri laio tabuk, competition, manani bagwi Kaitor thani suri laimani, rwna bagwi ya, rwnani bagwi ya. Ang khnamani chini Delhi convention o wak wngnai. Kutijak wak rwna se. Chini domain rwna se kutijak. Abo hai se borok wngnani nango. Ang tabuk haino kijak hai tongmani Dosramo Baptist. Ek bosor bai phaina phiri norok mokol bai thang building. 35 lakh ni building tangwi complete. Rwnai bangkha, a rwnai rok Kaitorni hamari mamang tongo. Ano sao, ang rwo Kaitorni hamari mano, ang riya Kaitorni hamari phaiya. Pastor no ani bagwi suri di. Ang puja thani suri phano Kaitorni hamari no tubui rw phai maya. Nwng Kaitorni kok se khnagraya. Kaitor dagima mote se nwng tongraya. Bahai khe 24 o tamo saka, ano hamjakya borok bo ani kok khnaya, norok kok khnamarok abo ani ya, ano rohornai Aphani se. O life vision ni je dagimani kok, norok Kaitorni kok abono khna khe, kuchuk sakani kok, Kaitor nongno rohormani kok se hinwi uansuk. Abo life vision ni pastor rokni, reverend rokni kok ya, bini kok se. Hwnkhe chwng thaisa ma uansuk chinai tabuk le o 2024 o. Chwng o 2024 o chanani bagwi ta uansuk chini. Ang Kaitorno surio, Kaitor ano tamo saba. Khwnani bagwi suri, suri di kan sa. Tini ni samung nwng chwngno rwdi. Tini tamo diboro samung nwng chwngno rwdi. Tai chwngno belai khe ta amjok di. Nwng amjokma jaga se sogwi tongwi kha. Yang khe sai tongkha ta amjok di ano aswk. Ano belai khe ta amjok di. Borok, oro se orchestra juaro. Borok sono tabuk kisa nwng tini bohok berwi tongkha. Nwng amjokma jaga se, belokjakma jaga se nwng khlai tongkha, nono bahai khe belokya tongmanai. Chwng bo bahai jaga o bachai tong, life vision ni Khristo takhuk bukhuk rok. Ang Kaitorni phan bai se kok sao. Joshua 10 ni 12. Ano bwkha. Ang bwkha. Joshua no saichung Moses ni kok khnakha. Moses bura wngkha. Choli mana motoliya. Joshua no ma chongphekha Kaitor. Joshua no tamo saka, Subraiyung Israel rokno Amorrokni sakao kwplai khlaimani salo Joshua Subraiyungno hai hwnwi saka, bo bebak Israilni bwskango khe hai hwnwi saka, "O sal Gibeon sakao bathagwi tong di, o tal Aijalon harungo bathagwi tong di." Aswk khe sal thir khe bathagwi tong kha, tei teibo dopharok borokni arirokno mechen bai ya sak bathagwi tong kha. Omo Jisar bijabo swijak kwrwi diba? Sal thong thong khe nokhani kwcharo bathagwi tongkha, tei sapung abo habwi thangliya. Mosesno chongmani ulo Josuano chongkha. Josua Kaitorni pholani phan manwi Kaitor swnammani sal, tal. Nwng samani ang Kanan habo tangna nango, swmai tangmani habo. Ani bwskango kwbangma jat ang bai juddo rwi ani dophano mechana nai tongkha. Ang borokno bahai khe twlangnai. Sal tongsak juddo rwi bongno mechana nango. Dibor jorao sakha Josua, "O sal, nwng bathagwi tongdi." Sal bathagwi tongkha. "O tal, nwng bathagwi tongdi." Tal bathagwi tongkha. Josuani phanno naisingdi takhuro. Sal porjonto se kok khwnai di khe bathagwi tong thong thong khe. Tal porjonto thong thong khe bathagwi tongkha. Josuano Kaitor chongmani bagwi. Life Vision ni pastor rokno Kaitor chongmani bagwi. Nini khe khomota kwrwi? Ang 10,000 Khristan sinai maya sa, second coming tar hodi Kaitor. 40ta bili Life Vision o 40ta motha. 100 jon khe 4000 borok phaio. 200 jona Khristan swnamwi ma kaham kai 8000 borok phaio. Robibar brum brum no 10 taka khe Kaitorno rwkhe. Bwswk phai? Kaitorni no samung tangwi no yapharnani kunu bepar. 10 taka kheno nwng girjao, char robibar ni 40 taka. Bwswk phai hisab khainai di. Life Vision sak sak bachanani bwswk. Nwng bo yaphar di, hamari na di. Nini rang bai kothoma kaham pinai rok bo manwi tongthung. Life Vision chwngsacha wngthung. Joshua no aswk khe phan rwkha. Nwng khe ang milok kaimani thailiye thaibo yak kwchwng chwgwi rwkha. Ses. Baksa baksa no paper bai khe phorok kanma khe chumri buino naikha. Milok thangwi kha. Chakhumra thangwi kha. Tamni bagwi Kaitor sao, ani kok khwnayarokno hamari ang rwsai nakha. O Tipra ha nwng tam khlai? 14 lokho Tiprasa tam khlai? Ani kokno khwnaya, ano Kaitor hiya, norok sakani hamari ang rwsai nakha. Kwbangma mission kothoma kaham piri sara Tripura supungwi khibka. Kwmai thangbai khe. Tamni bagwi kosoi, milok, chakumra, tong riya hwnkhe kwsai miya. Tong riya khe kwsai miya takhuro. Chakumra phang kaidi, jasphang kaidi, char kuchuk, aro thangwi maya. Norok chakumra da, milok da, kosoi da, tong rwjak ya khe kuchuk saka kai miya. Kuno mission phailiya hwnkhe Tiprasa kiching Tiprasa kuchuk saka kai maliya da. Rubber bwtwi tong da nang, chokon da nang, rubber ni mwkhwi twi tongo. Nwng jesa phano khlai di tabuk. Nini hamari agini rosajak. Nini thani phainani kuno kwrwi. Kaisa kirima singcha. Iran desh, Turkistan o tongtwtwi. Israel bom rohorkha Israel jatini thani o. 15 tala nukmani mobile o. 15 tala kwbangma. 180 kg missile bom rohormani. Israel jatino dongso khainani. Bisi pare abo 7 din simi. A bom perliya. Israel dopha, Kaitorno kirinai dopha, bono hwno Israel. Life vision no hamjagwi Jisuno poito khlai tongnai joto Khristanno hwno Israel. Asylum bom 180 kg rohorma se pekhak liya. 3 din se borok hambai panda khlai nai. Kaitorni pholani phanno aswk khe buji di. Bo khlai maya hwnmani kwrwi. Ang tini nokno sana muchungo, abo sajaknai kok yaphang ma sasinai, chini dophano direct support bujiya. Tamo education, todo tongkho kwrwi. Chakri todo tong kwrwi. Tamo tongkha Tripura o kunu phan kwrwi. Tripura hani 14 lokho tamo chanai buma maya. Tamo khe chanai tom tom, auto, bwrwi rok 30 jona driving license kwrwi gari chaloknai ri hoka yakarwi tamo khainai. 14 lokho Tiprasa rok khna di kwrwi. Kaitor o sai talakha. Bwswkango Mizoram no khnamani. Chini Aadhaar card talang thani. Chini ration card talang thani, chwng nung Aadhaar card, ration card nangya. Kaitor bigraya, Jisu bigraya. Aro line bachai mairum tikhlai chanai borok ya Jisu. Challenge phaikha Kaitor thani. Ang hwno norok dormo swlai di hiya. Bwkha se swlai di. Bwkha se swlai sidi takhuro. Life vision ni bisingtwi norok tamo man. Nokano salsa. Bo kwthar samung, kwthar kok twi se bwskango thango. Abo physical body bai norok bisa ta chadi. Phaimano 6 foot Amitabh Bachchan hai. Abo bisa ta chadi. Kaitorni pholano twi tongnai, Kaitor bai tongnai. Borok. 2 mas wngkha, khoroktham chwrai ano thani prochar khaina thango. Achuk rwkha, squash nono glass thaijak kha. Borok ano saimaya. Khoroksa chengkha, saka bini bo, tei khoroksa saka bini bo, tei khoroksa khoroktham saka, bisik saya short short khe sao. Ang thaisa nokno swngnani, ang to Christian ya, ang saka. Ang swngdi sir. O sumsok buphang, simang phang bwthai, tangwi abo Kaitor abono swnam kha ba. Ya khe Eve Adam chaya khe chwng pap wngla khum le, borok abono tangwi swnam. Bo yesuklai tonglai tongo, kok twi, nwng sadi, nwng sadi, nwng sadi. Ang saka norok sana nangya, ang pastor khlai mang se 54 bosor kakha. Ang Kaitorni chongjak borok se. Ang pastor manjak borok se. Ang pension manjak borok se. Pension ani kwrwi. Ani ukologo pension ni gaigar hwnkhe Kaitor se. Tini omono sana muchungo. John 1 ni 17 bai 18. Kaitor Musini yaktwi kerong rwkha, phiya ba khairokma bai kubui sokphaikha Jisu Khristoni yaktwi. Bujibai khe nabla poriskar khe Jisuni yaktwi bebak sokphaikha. Nwng tamo mana muchung? Jisuni yaktwi se mana. Nwng tamo khaina muchung? Jisuni mungwi se khlai di. Nwng tamo khe bwtwi samung khaina nang life vision? Jisuni bisingtwi. Nwng sak sak muchungmani bisingtwi nwng thangdi. Nini Kaitorni hamari nwng ta san. Kaisa example sasinai. Bisramganj bazaro wak masa 100 kg no porkhana. Bini uansukma belai kotor. 100 kg 400 taka khe bwswk phainai mannai. Bokhorok koino tukha. Saimaya bukti jani. Bisramganj bazaro police khoroknwi bachai tongmani, khoroksa latha, khoroksa silai. Yang jani phatsa phaina silai no bagwi dal banda thwngma bai se uri sari rok ba police no silai tei ba. Hano o tei kuchuk saka waitham kogwi kalang thangkha abo. Boroni wahan da phalani chagwi tongma tei se saka tei se kwsai ma thangsi. 100 kg wahan kwmai thangkha, bokhorok kwmai thangkha. Puspo nogo thangwi tei churai tongkha. Bas, nini uansukma poriborton. Phai sokpaikha Tipra hao. Thanai Uttar Pradesh o, thanai Robibar Uttar Pradesh o Khristan rokno kogwi bwtharnani girjao khorokbrwi phaikha. Kaitor mana khlai rwkha nukjakya o. Police kwbangma thangwi bongno romkha, mankha, pistol, guli, thangkha girja bwskango sakha, borokno bwthar di, chwngno dagima bai chwng bongno bwtharna phaio. Tabuk tho jelo Kaitorni borokno kebo yak ta rw. Bukhuk bai sudum ta perdi, bo mohai se. A obisap wng tangwi. Ta wana di, ang somoi naiya, kwbang naiya. Norokni mai mui ready. Bebak chanani. Tini phaima khe norok Kaitorni hamari yachagwi phainai se. Baksa bosta o se dao hamari. Baksa khe solasoli se jaga kwrwi. Kaitorni hamari norok. Ang tini sao Kaitorni hamari. Norok Kaitorno aswk, Kaitor chwngno aswk hamjakma bai. Norok Kaitorno haja hamjak. Yak tisala naiya. Ani kok da khna. Tisai tongdi. Subrai Jisu nono khairokmani aswk khe khairokha. Nini bodla kuso thwikha. Subrai Jisu khairokmani nwng sai da ma? Kaitor sao, nokno saichung tongya Tripura o. Kaitorni phola norok bai tongo. Kaitorni phola nwng bai tongo. Bisal dasa nwng yak tisai tongo. Basa. Yak tikhlai di. Yak tikhlai di. Yak tikhlai di. Bachai tong. Kaitor bo aswk khe hamjakha. Bini songdari sajla Jisuno rohorkha. Nini bodla se thwinani, ani bodla se thwinani bo phai bacha phai. Talangnani bagwi de phai. Bo khoksa rang sarsani de phai. Phaiya. Tai norok ano biswas khlai tongmani, norok bukchaya, ang norokno chubanai rohornai, Kaitor chwngbai baksa Phola Kwthar. Ani pastor rokno ang koinai, ordained pastor rokno, norok jotono bachai tongdi, kebo ta lasidi, bo Kaitorni pholani phan chini thani tongo, Kaitorni phola chwngbai samung khlai tongo, jotto pastor, reverend, pastor, director phano just phangthong, oro phai bwtang bwtang bacha phai. Yang founder ni phai nasidi, founder achuk. Founder. Phai bacha phai, jotto ordain. Yang o phai bacha, ai uklogo borok bacha nang. Nok jotto bacha, bas, nok bwtang bwtang bwtang. Bwtang bwtang khe. Tei pastor to tong, pastor borok tong tai. Ordained pastor, reverend pastor, director tong bebak. Deacon kwtal manai rok phaidi ta lachidi. Ang samo norok khna na ta. Kaitor tabuk norok bai tongo saidama. Kaitor tabuk norok bai tongmani saidama. Sabo kisasa yak tikla nai gana. Tiklai. Nokni yak, yagra yak, khakla bai beradi. Khakla bo ton. Norokni oro bachajak Life Vision ni Khristo takhuk bukhuk rok norokni oro phaimani uddesho Kaitorni hamari manani bagwi. Tabuk norokni bwskango norok bai Kaitorni phola tongo. Norok khaklabo yak beradi. Kaitorni pholani phan, hamjakmani phan manakhe, hamari manakhe khaklabo yak berai tongkha. Jotono mukumde, yak khaklabo yak berai tongdi. Ang surinai, last o khe chini founder suri mwthangkha. O kuchuk sakani Kaitor, nwng o ha sakani joto borokno hamjakmani chwng nini kokthai bai buchikha. O Life Vision ni Nuai Hall o phainairokno nwng belai khe hamjakkha. Nini songdari sajla Subrai Jisu Khristo chini bodla kruso thwikha. Hakoro phobjakha saltham, ulo bo kwsai thangkha. Nini kothoma kahamno nini kokno pirna bagwi dai dagi kangkha. Chwng jotto khnakha Life Vision oro tongnairok. Nwng chwngno thanani swkang sai kwlangkha, norok ta uanadi, ta kiridi. Ang norokno chubanani bagwi Phola Kwthar rohorna. O Phola Kwthar phaiyasak norok Nuai Hall o tongdi. Phola Kwthar phai sokphainai norokni thani o teibo phan kwrak. Aboni bagwi Kaitor nono belai hambai. Ready tongo nwng chwngno Phola Kwtharni phan chubachu rohorna bagwi chini bokhorok sakao. Chwng tai kebono depend khlaiya, kebono biswas khlaiya, kebono uporo chwng nirbhor khlaiya. Chwng sak sak bachana bagwi se Kaitor nwng chwngno chubai tongo. Chini yakni kamai bwkhani biswas bai se chwngno develop khaina naio Kaitor nwng. Chwng saimano nini kha hamjakma, chwng saimano nini khairokma, chwng saimano nini pholani chubachu, chwng saimano Josuano nwng phan rwkha. O sal nwng thong thong bachai tongdi. Josuani kok bai sal porjonto bachai ma tongkha. O tal nwng bachai tongdi. Bachai ma tongkha. Chwng Life Vision ni Khristian rok Jisu Khristoni pholani phan bai Kaitor nini thani sao. Jotokhon no Tripura habo nini kothoma kaham piya sak, jotoni khunjuo rohoya sak, jotoni bwkhao Jisuni pholani phan tubiya sak, Kaitor nwng chwngno chubadi, chwng bai tongdi. Life Vision 1 taka rang kwrwi. Sponsor kwrwi. Prithibio kunu sponsor kwrwi kha. Bharat borso kunu prithibini rang phaiya. Bharat borso kunu rajyono rang rohorwi maya. Sak sak jotono ma bachanai. Mo Subrai nwng sao. Jasa bono asai tongsidi, chini khogwi tongsidi, phailiya. O kokthai no nwng borokni bwkha rwsidi. Life Vision bachakha, bachakhano. Life Vision bini samung bai nini kothoma kaham pirnai. Nini chubachu tabuk chwng bai tongo nwng. Paithago chini founder bo suri bai. Lord Jesus, Almighty God, Phalmina kuchukni Kaitor, nono hambai. Nwng chini thani challenging message, tubumani bagwi channel ni bisingtwi, oh God. Lord, chwng feel khlai mankha je nini presence o tongo. Nwng chwng bai baksa bai chini jotoni sakao nini yakni mari nangjak, sari nangjak. Oh God, nono belai kheno hambai, One Messenger Ministry ni bagwi. Nini kokthai se chini bagwi nangkukgo. Nini chamung. Nini kokthai aboni chini bagwi chamung. Lord, jephuru chwng nini bagwi sak yapharnani uansugo, swngcharni chini nangmarok chwngno sotonwi tlangphio. Kaitor, jephuru nono rwktharwi nini samung khlai sinai chwng uansugo, swngcharo biyal obhab chwngno kebengo. Jephuru chwng kostono nugo, nini cross sakao nwng kosto manjakmani, chwngno phiyoknani bagwi nwng kosto khlaimani, a kostono soinani chwng tukjago. Lord, chwng muchungo swngcharo nok huk kaham, rang puisa gwnang, maikhul kupulung bai khe, mungsani biyal kwrwi khe, mungsano twi nini thani chini khogwi sana nangya twi khe tongnani. Aswkno chwng kaham kupulung khe tongna muchungo, aswkno chini rani thangma. Aswkno chwng teibo manna muchungo, aswkno chini kwmao. Aswkno nini samo phainani chaitogo, aswkno chwng uklo sotonwi tlangjago. O Kaitor, chwng bahai khe yoknai? Chwng bahai khe nini soi sakrini bachanai? Aphuru nwng chwngno nini kokthai bai muitu khlaio. Mathai ni 33. Tei ang Kaitorni hani bagwi uansukgo. Hakhe se o bebak swngcharni manwi khwnwi rang puisa bebak nini ukhuluk khaijagwi phainai hinwi. O Kaitor, chwng abono poito khlaimaya, abo chini sumsok. Lord, nwng naikhlai naidi kisa. Chwng belai kwlwi, chwng belai chwrai, chwng belai chukjaya. Chini local motha belai chukjaya norok. Chini pastor belai kosto. Nukhungno chaloknani moto jani je nukhungni nangmani sukungwi manlaiya. Bwsa bwtwini admission ni fee rwi manya. Kebo kabui nini thani sao bini bwsani admission khlai. Keboni bwsano school ni kari mati bai khe bini yago rang kwrwi ang bagwi. Lord, kebo kaisa just nukhungo kaisa chikon tei manwi ba samung khlai, income khlai nukhung chalogwi tongmani. Bini ha manwi nosto wngwi thangkha. Bini ha nukhungni manwi hamya wngwi thangkha. Bo kabui tongo tini oro tongwi achukgwi nini thani, oh God, bini khao bo suri tongo, Lord, ang feel khlai mano. O Kaitor, bini upai tamo, bini bagwi nini hamari tamo. Kaitor, oro kwbangma no tongo chini pastor, tei chini mothani ojma borok. Borok belai chukya kosto khlaina aji lai chole, aboni bisingo no kwbangma nini bagwi borok yapharlai tongo, o Kaitor. Chini mothani okra rok kwbangma nukhung tongo chini church o. Lord, borok nono belai hamjago. Tai mission bagwi, pastor ni bagwi support khlai ang. Kebo tuition poriwi, tuition khlai. Bo bini bagwi uansuk yawi. Bo chini mission ni support ni bagwi tuition khlai bo yaphar. Nukhungo bo belai sori hamya o khlai tongjak, hai phano bo tuition gap khlai muchungya, tamni hwnkhe bo tuition ni fee maya hwnkhe bo mission no support khlai mangla aboni bagwi. Oh God, abo hai bwkhani bagwi yapharjak nukhung kwbangma tongo chini church o. Nwng ha nukhungno hamari khlai. Lord, nwng saimano chini jotoni condition. Chwng rang kwrwi aboni bagwi dukhu nangwi nini thani chwng chirikya tei kabya, oh God. Chini chwng belai chukya, chwng belai chwrai, aboni bagwi bo chwng nini thani durbol feeling ya, oh God. Tamni chwng omo swk simi je nini thani chwng dabi khlaio. Nwng Musi bai Misor jeswk tongma hai, nwng chwng bai tongdi, oh God. Oh, hallelujah. Nwng Joshua bai tongmani hai bini salo life o, nwng chwng bai tongdi chini ukuluk bwskang chwng guide khlai di. Oh God, nwng no kwrwi chini ministry khlaijaknai mungsa kwrwi. Nwng no kwrwi nini samung khlaijaknai chini mungsa kwrwi. Nwng chwng bai bachaya khe chwng khlai manya Kaitor. Nwng se chini phan. Nwng ani phan. Chini o joto deacon rokni phan nwng se. Nwng chwngno bul lamani phiyogwi soi lamao guide khlai di, oh God. Lord, bigra chini dukhu ya. Tamkhe aboni sai phano nono bigra wngwi ma tongmani abo chini belai dukhu wngkha. Boni bagwi chwng nono bigra wngna muchungya. Rang puisani nokhokni bigra hinwi mano. Tamokhe Kaitorni bigra se wngna muchungya. Probhu Subrai, nini kwthar pholani, phola kwtharni bigra se wngna muchungya. Nini uposthitini chwng bukcha wngna muchungya. Nini baithang chwng bai kwrwi wngwi tongmani chwng muchungya, oh God. Lord, nwng chwng bai hachal tangjadi. Nini bwsarokno nwng hachalo yakarwi ta thangjadi. Nwng chwngno use khlai. Chwng just nini thani kaisa vessels, instruments. Lord, kaisa instruments hisabe nwng chwngno use khlai nini chwngsachani bagwi. The height for glory hasten. Word mankha God nini ani. Je nini kuchukni chwngsachani bagwi se chwng ringjago hwnwi. O bebak bachajak nini bwskango. Mothani joto okra chakra chwrai khwnwi joto. Suru nini chwngsachani bagwi bachai tongo. Sara duniya bebakno achuk baikha. Chwng bachai tongo. Jotono achugwi klai baikha. Lord, ang kok rw nini thani, nini bagwi ang bachai tongnai, oh God. Kaitor hambai. Bebak kwbai bai thangbaikha, bebak yakung rwbai klai baikha. Aphuru ang saichuk bachai tongnani ready Kaitor nini thani. Nini high for glory ni bagwi. Tamokhe nwng ano aboni bagwi ringkha. Sara duniya jotono reject khlaikha. Jotono khabaikha, naisilekha. Aphuru ang bachai tongkha. Tamokhe nwng kunodin naisilekha. Nini hamjakma aphuru continue khe sai tongkha. Amoi Kaitor, nini chubachuni bagwi, chongjak deacon rokni bagwi, nwng hamari khlai. Nini yak jotono sakao. Je tini oro phaimo, kebo bisma hamya, bokhorok bemar, kunu mungsa ruk bai oro tini bachai tongo kosto khlai hwnkhe, Lord, please, nwng kindly bini sakao yak berai de manjano. Nwng bono kisa hamrwi de mano. Bono kaisa kwtal experience rwui de rohorwi mano oroni, oh God. Hallelujah. Je bo nogo thangwi sai tong jangar thangwi Hallelujah. Hallelujah. Nini miracle chwng nukna muchungo Kaitor. Hallelujah. Hamari khlai. Nono hambai nwng use khlaimani bagwi. Chini support sir. Nwng use khlaimani bagwi. Hambai chini jotoni bagwi. Ani hamon pore bo chini next session, aphuru nwng chwngno lead khaidi. Chini Bubagra Jisu Khristo. Amen. Chwng joto jaga jaga achuk lainai. Jaga jaga achuk. Ang painai dige thangsuka, tei lengliya. Paithago ang surima bai o pandano mwthangnai, tai twiphang tongo, bini ang norokno achuk twi twino bacha rwliya. Kaitor norok bai tongmani, Kaitor chini program no pal lai rwmani, Kaitor chwngno hamari khlaimani, chwng uaitham jora tei Kaitorno hambai rwnai. Hallelujah! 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 O Kaitor, chwng nini hamari mankha. Nwng chwng bai tongmani bagwi. Tabuk chwng mai chanai thangnai, nwng chwng bai tong. Jisuni mung bai Apha Kaitor thani suri sa. Amen. Bisi, belai hambai chini sir, encouraging, challenging message ni bagwi. Khobor mankha chini tamo kisa bisi late wngkha. Tei chwng tabuk hamwi mana achuk khlaio, borokno ready wngkha. Norok tini koimung obono, tini sari bono chini panda painai ba, chwng jora aswk kwbangma magwnang yang yango swbai laila. Baksa kisa phone bo buina rok sungjak na, phiya ba please, abo hai rok tei chwng sujuk nalai ma laila, somoyo kwbangma jora rok nai tei jehetu chwng oro phai, phai Kaitor kok khnanani hamari yachakmani bagwi mai chabaimani pore jotono tei chwng pandao habai bai jadi. Tini tei kwbangma session tongphio, business session tongphio, tai celebration tongo, tai sarikni chini talent show competition abo hai kwbangma no naithok naithok panda tongphio. Chwng hardly 9ta jora horni. Hwnkhe chwng teisa norok phailai kiri, sari bai tei kisisa special gift bakjaknai rok tongo chini, phaimani borok chwng abo khlai. Norok please hachalo thanglaiyawi chamungni bagwi khlaio wngna. Chini pastor ni. Okay, hambai, chwng chukli jema kha. Okay, chamungni bagwi please thanglai jadi, chawi, kwchang kwchang khe.